Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 18-гӀа де ду. Оьрсийчохь коронавирус яржар болар цхьана тӀегӀане а кхаьчна, сеца хаам бина Оьрсийчоьнан санитар коьртачу бюро Роспотребнадзоран куьйгалхочо Попова Аннас. Официалан хӀора дийнахь далочу терахьаш бахарехь, Оьрсийчохь тӀаьххьарчу шина кӀиран юкъахь 10 эзарнал кӀезиг нисло инфекци хьакхаелла нах. Амма хьалха а санна, толлучарел дукха бу цамгаралле хьораш. Цо хаам бо вирус кеста дӀаер яцарх лаьцна. Иза вайна юкъахь а йолуш лела Ӏама дезар ду вай, боху Поповас. Коронавирусца къийсам латточу Нохчийчоьнан оперативан штаб тӀаьххьарчу кхеташонехь жоьпалле ийзабе Гуьмсера дарбан цӀийнан белхан хьелашна шайгахь уьнах ларбала гӀирс бац бохуш леткъа медикаш, аьлла мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Ткъа WhatsApp-ехула шайн цхьа белхахо елла аьлла, харц къамел даржийна медик даржера дӀаяккха буьйр дина цо. Кадыровс бахарехь, массо а дарбан хӀусамашкахь йолуш ю уьнах медикаш Ӏалашбен бедарш, масканаш, массо а гӀирс. Коронавирус кхетта нах чубахка кийча йоцчу Гуьмсерчу дарбан хӀусамехь медикаш гулбелира деношкахь, шайн куьйгалхочуьнга шайна ун кхеттачу нахана герга хьийзаш тӀедоха леррина духар а, гӀирс а ца тоьа аьлла. Шаьш болх бечу деношкахь, буьйсанашкахь шайна кхача а бац луш, бохура медикаша. ТӀаьххьарчу дийнахь-буса Къилбаседа Кавказехь коронавирусах виъ вахархо велла, кхин а 500 герга цомгуш хилла. Ши стаг дӀаваьлла Ставрополь-махкахь, цхьацца Нохчийчохь, Краснодар-махкахь а. Юьхьанца дуьйна Къилбаседа Кавказехь ковид-19 уьнах велла 162 стаг. Дийнахь-буса цомгуш хилларш уггаре дукха бу Краснодар-махкахь, 94 вахархо. Нохчийчохь дийнахь-буса 23 стагана кхетта ун, ткъа верриг ву боху официало 966. Дагестанехь 21 шо хьалха Оьрсийчоьнан эскаршна дуьхьал тӀом барна кхеле валор ву Нохчийчуьра схьаваьлла Шамбилов Ренат. Иза бехке во баьччийн Басаев Шемала а, Хаттаба а тобанашкахь Ботлих кӀоштахь лаьттинчу тӀамехь дакъалацарна. 1999-чу шерера дуьйна схьа 13-15 шераш хенаш йиттина набахтешкахь такха Дагестанерчу Ботлиха а, ЦӀумада а кӀошташкахь тӀемаш бинчу нахах 95-на, лаца кхайкхийна лохуш ву 28 стаг. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайтехь, социал машанашкахь.